Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv yuav muab ib co kev kawm los yog ib co lus zoo zoo coj los hais ntxias koj lub siab thaum uas koj tseem tsaus ntuj, thiab thaum uas koj muaj ib tug tub uas muab koj tso tseg lawm, los yog koj ib tug txij tus nkawm uas nws sib sib hlub kawg li, tab sis nws tau ncaim koj, tsis muaj nws nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Ho tej tug muaj los koj tus hlub los yog koj tus txij tus nkawm muab koj tso tseg, mus hlub lwm tus, mus ua lub neej nrog lwm tus lawm. Yog li ntawd kuv hais rau koj, thiab kuv hais cov lus zoo zoo txhawb koj lub zog hais tias peb ua neej nyob, tsis hais koj tsis hais kuv, koj thiab kuv wb lub siab lub ntsws yog nqaij ib yam, yeej mob ib yam nkaus xwb. Peb yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Yawm Saub thiab Vajtswv, tus Tswv uas tsim peb, nws tsim peb muaj txoj kev hlub, thiab muaj txoj kev khib thiab txoj kev mob. Yog li ntawd, muaj peb txoj, ok, txhob muab txoj kev khib coj los siv. Txoj kev hlub koj hlub tau lawm, ces koj yeej yuav mob pes leej tha ma das. Tab sis koj xav hais tias yog koj tau yam khoom ntawd los, los yog hais tias koj muab yam khoom ntawd nws cheem tau nrog koj nyob, tab sis nws tsis hlub koj lawm, tau yam khoom ntawd los nws twb tsis muaj nqis, xub cia nws mus, es cia koj hlub nws, ntshaw nws zoo dua koj tau los rau ntawm koj txhais tes es tsis zoo rau koj thiab tsis muaj nqis rau koj. Ntau ntau zaus thaum yus hais nws yuav yooj yim, tab sis thaum yus ua nws tsis yooj yim li. Txoj kev kawm es yus yuav ua cas yus thiaj li ua tau ib siab tso tus neeg uas yus hlub ntawd mus rau lwm tus. Qhov ntawd yog koj yuav tsum tau xav hais tias koj twb zoo txaus lawm. Txoj kev zoo nkauj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, poj niam zoo nkauj txhua leej txhua tus, tab sis lub siab zoo zoo, txoj kev xav zoo zoo, txoj kev coj zoo zoo, hlub nws ncaj ncees ib yam li koj, yeej tsis muaj, nws yuav muaj tsawg heev li. Yog li ntawd koj ntseeg koj tus kheej, ua ib siab, qhib siab txais tos lwm tus los nyob rau hauv koj lub neej os. Koj tseem hluas thiab koj tseem zoo nkauj, koj tseem cob xub. Yog koj ho tso tsis tau nws, koj twb xav hais tias lub neej tiam no koj twb tau nws los ua koj tug ib zaug lawm. Tej zaum Yawm Saub Vajtswv sim tsis tau txaus rau koj, koj tseem ua tsis tau zoo txaus. Yog li ntawd, lawv tab tom sim koj ib tug zoo zoo tab tom yuav los tom ntej, koj yuav tsum tau ntxias koj lub siab hais koj tus kheej li ntawd, ces koj yuav tso tau tus neeg uas koj hlub hlub, tus neeg uas lawv tsis hlub koj tab sis koj tseem hlub, koj tseem khib, koj tseem mob ntawd pov tseg, es koj yuav mus tom ntej, vim koj tseem yuav noj, koj tseem yuav hnav, koj tseem ntshaw, koj tseem muaj txoj sia, koj tseem muaj txhua tsav txhua yam uas koj yuav ua. Yog li ntawd txhob muab koj tus kheej xiam sij hawm rau ib tug neeg uas twb tsis hlub koj lawm. Yog li ntawd kuv ua kam loos cai rau koj, kuv hlub koj na. Thov kom koj hlub koj tus kheej, koj tig koj los hlub koj tus kheej, koj yuav zoo nkauj thiab koj yuav cob xub tuaj. Thaum koj hlub tau koj tus kheej lawm, ntiaj teb yuav ntsia koj muaj nuj nqis. Yog li ntawd tus neeg uas nws tsis hlub koj thiaj tig los khuv xim koj nawb mog. Txhob ua ib tug neeg uas tsis muaj nqis. Hnub lawv saib koj tsis muaj nqis lawv thiaj ncaim koj. Txhob cia lawv saib koj tsis muaj nqis mus tag ib sim neej. Ua zoo zoo ntawm koj tus kheej, hlub koj tus kheej. Lub ntiaj teb no koj yug los tsis yog yug los rau leej twg tsim. Koj yug los nyob luag ntxhi thiab zoo nkauj, cob xub rau lub ntiaj teb ntshaw koj, lub ntiaj teb kawm koj, koj ua daim iav rau ntiaj teb tsom, koj ua lub teeb rau neeg ntiaj teb kawm los ntiaj teb pom kev. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias yuav yog ib co lus txhawb koj lub zog thaum koj qaug qaug zog, los yog thaum koj quaj quaj, thaum koj tsaus tsaus ntuj, es txhob quaj lawm mog, so lub kua muag. sawv kev mus ua zoo nkauj cab cab xwb. Taug kev mus ua si, koj sim qhib qhov muag ntsia seb lub ntiaj teb no muaj ntau yam zoo nkauj heev, koj tseem tsis tau laib, nws tso koj tseg, tso kom koj mus pom ib yam zoo zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb es yuav los tom ntej no xwb os. Yeej meem mus nawb mog, kuv nyob ntawm no yuav lub teeb rau koj pom kev txhua lub sij hawm. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.